Лӕгдзинады урок Балтайы скъоладзаутӕн сарӕзтой хӕсты ветерантӕ ӕмӕ ӕппӕтуӕрӕсеон организаци «Боевое братство»-йы уӕнгтӕ. Сбастой йӕ Ленинграды къӕлӕтӕй куы суӕгъд кодтой Советон Цӕдисы хӕстонты уӕлахизы 76 азы бонимӕ. Фембӕлдмӕ ӕрбацыдысты ветеранты цӕдисы ӕмӕ ӕхсӕнадон куыстуӕтты минӕвӕрттӕ. Сӕйраг уазӕг хӕсты ветеран Пагӕты Алыксандр. Блокадӕйы рӕстӕг архайдта Ленинград ӕмӕ Выборг суӕгъд кӕныны операцийы. Сывӕллӕттӕн равдыстой киноцикл «Неизвестная война»-йӕ киноныв «Блокада Ленинграда». Мадзалы фӕлгӕты ма ацыд акци «Блокадный хлеб». Скъоладзаутӕн се ппӕтӕн дӕр уӕрстой 125 граммы чи ласы, ахӕм дзулы кӕрстытӕ. Афтӕмӕй адӕмы зӕрдыл лӕууын кодтой, Ленинграды цӕрджытӕ 172 боны дӕргъы цы уды фидардзинад ӕмӕ хъӕбатырдзинад ӕвдыстой блокадӕйы рӕстӕг, уый. Я очень горжусь нашей Не скъолайӕ сӕрыстыр дӕн. Аразӕм алыхуызон акцитӕ, цӕмӕй хъӕбатырты нӕмттӕ рох ма кӕной. Уый мӕмӕ гӕсгӕ у ахсджиаг. Ӕрымысдзыстӕм нӕ фыдӕлты, цавӕр ӕвзарӕнты сӕрты ахызтысты, цӕмӕй мах абон цӕрӕм, уый тыххӕй. Как Ӕрыгон фӕлтӕрӕй аразгӕ у нӕ фидӕн. Ӕнӕмӕнг хъуамӕ зоной ветеранты нӕмттӕ ӕмӕ Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты истори. Уый куы нӕ хъуыды кӕной, сӕ фыдӕлты намысӕй дӕнцӕг куы нӕ исой, уӕд фидӕн дӕр райдзаст нӕ уыдзӕн.